Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Indaba ke ingo Frank Disco Makua, oyilegend ke yeqela leKaizer Chiefs baphulaphuli. uFrank Makua ke uyibeke yacaca le ndima, uthi iqela leKaizer Chiefs ayizuyincedisa into kubana liqhubeleke lisayine abadlali abaninzi. Utsho kanjalo ke uthi malingaboni kusithiwa kusayine ezinye itim lingxame lifuna usayina abadlali abaninzi. Uthi loo nto leyo ke liza kuyichana futhi ke izawunikeza umqeqeshi omtsha ingxaki. Watsho ke bala ke zizathu ke uFrank Makua, waqala ngento ethi iKaizer Chiefs nabadlali abaninzi engakabanikeza ithuba kwaphanga phakathi ekangabanikeza ithuba ngabaqeqeshi kwisizini epheleleyo, abasadinga into yokubana babonakaliswe okanye bazibonakalise nabo ukuthi baphethe ntoni. Wenza umzekelo abadlali abafana ke noLuka kaBatman, abadlali ke abafana ke nale nkwenkwenyana ke yakwaKhanyisa Mayo, uquka pha uvele eBhayibhile bebane bengena ke bebane bengangeni bebane bengangeni, kodwa loo nto yaxenta ukubana ke nabo basadinga ithuba. Uthi kuFrank Makua kwazi bantu ukubana umqeqeshi omtsha xa efikelele kwabadlali kangabanikeza ithuba, mhlawumbi isystem yakhe nendlela yokudlala bazokhaleza bayibambe aba badlali aqhubeleke ebasebenzisa. Kodwa uthi xa izokwengeza abanye abadlali phezu kwabadlala ekange basebenzisa kusizini epheleleyo, loo nto leyo yawunikeza ubunzima umqeqeshi omtsha, futhi kuyakwenza into yokubana iKaizer Chiefs izibone ikhulula abadlali bahambisa ikange basebenzisa, kanti ngabona abadlali bebeza kuyinceda iKaizer Chiefs. Uthi ke uFrank Makua ucinga uba yena zintathu zine nje iiplayers Kaizer Chiefs engafani zongeze kule season. Umzekelo ifune left back ngoba ugoalkeeper seyimtholile, ifune mhlambi i-attacking players, ii-players zokwazi basi-attack umzekelo number 10 kanje ibigqibile emveni koko. Isogqiba isebenzisa ezi players bizithengile kusizini ephele kange ifumane chance yokuzisebenzisa ngoba abaqeqeshi abafani. Umzekelo uthi abaqeqeshi bebecoacha iKaizer Chiefs kusizini epheleyo kange bazinikeze ezi players ithuba, mhlawumbi lona umqeqeshi uzokholelwa kwezi players futhi zifike ziyisebenzele iKaizer Chiefs. Wenza umzekelo womfundo Vilakazi kanje, uthi kabalinikweza ithuba eloneleyo umfundo Vilakazi, mhlawumbi lona umqeqeshi uzofika kholelwa kwamfundo Vilakazi, uzofika kholelwa kwaLuka Batman, uzofika kholelwa kwavele Bhayi, uzofika kholelwa kwaKhanyisa Mayo, futhi ke zo players end up iKaizer Chiefs inceda kule season. Uthi yena kuFrank Makua akayikhuthazi into yokubana iKaizer Chiefs isayine ke ii-players ezininzi kule season, mayingalenzi lophutha. Intetha ke leyo phuma pha ke kuFrank Disco Makua, ilegend yeqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.